Bismillahirrahmanirrahim. Haddatsana Abu Kamil Fudail bin Husain Al-Jahdari wa Muhammad bin Ubaid Al-Hubari wa lafzu li Abi Kamil. Qala haddatsana Abu Awana an Qatadah an Anas bin Malik. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yajma'u wa an-nasa yaumal qiyamati fayahtamuna lidzalik. Wa qala Ibnu Ubaid fayulhamuna lidzalik. Fayaquluna lawis tasfa'na ala rabbina hatta yurihana min makanina hadza. Mun panggil. Yasma'u ngumpulna sapa Allah. Yasma'u ngumpulna sapa Allah annasa ing manusa. Yaumal qiyamati ing dalem dina kiamat. Fayahtamuna mongko dadi padha susah sapa annas. Payah kamu namung kok dadi susah sapa anas lidzalika krana mengkon-mengkon jambu. Dadi kumpulane susah. Waqalan dawuh sapa Ibnu Ubaid, fayulhamuna lidzalik. Mongko den paringi ilham, den paringi ide sapa anas lidzalika krana mengkon-mengkon jambu. Rupane ide golek syafaat, ilham golek syafaat. Fayaqulu namung kok padha ngucap sapa anas. Lawis tasfa'na ala rabbina. Lawis tasfa'na. Mbok yo njaluk syafaat kita. Ala rabbina ing atase pangeran kita. Hatta yurihana sehingga maringi enak sapa Allah utawa ngringano sapa Allah nak ing kita. Mimakanina saking tempat kita hadaya iki lamatan. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi, fayatuna Adam. Mongko padha nekani sapa Anas Adam ing Adam. Faya kulo namo kok padha ngucap sapa Anas. Anta Adamu Abdul Khalqi. Anta uti panjenengan iku Adamu Nabi Adam, Abdul Khalqi kang dadi bapake makhluk kabeh. Khalaqa Allahu biyadihi. Khalaqa nyiptakno ka ing si panjenengan sapa Allah. Biyadihi kelawan astane utawa kekuasaane Allah, lan astane Allah. Wa nafaqalan niyab sapa Allah fika ing dalem sira, fika ing dalem panjenengan min ruhihi saking ruhe Allah. Wa amaralan ngutus sapa Allah al malaikata ing malaikat. Fasajadu moko sujud sapa malaikat laka maring panjenengan. Isfa lana inda rabbika hatta yurihana min makanina hadza. Isfa kula aturi nyafaati panjenengan nana maring kita inda rabbika ana ing kersane pangeran panjenengan. Hatta yuri sehingga maringi enak atau maringi istirahat sapa rabbuk na ing kita mimakanina sanging panggonan kita hadaya ikhlas makan. Fayaqulu mongko dawuh to jawab sapa Nabi Adam, lastu gunaku. Lastu ora ana sapa ingsun gunakum iku ning posisi nyafaati, iku gunakum iku ning posisi sing iso nyafaati. Fayaqulu mongko eling sapa Adam khotiatahu ing salai Adam. Allah tirupane khoti'ah asoba kang mekenani sapa Adam. Faistahi mongko isen sapa Adam robahu ing pangerane Adam min hasange khoti'ah. Walakin itu tetapine soano sira kabeh nukan ing Nabi Nuh. Awalu rasulin ba'athahu wa awala rasulin. Tegese utahe Nuh kawitane rasul. Bahasa ingkang utus ing Nuh sapa Allah. Wala dawuh sapa Nabi fayatuna nuhan mongko padha sowan sapa ngakeh nuhan Nabi Nuh. Kaya kulo mongko jawab sapa Nabi Nuh lastu gunakum. Lastu ora ana sapa ingsun gunakum iku ana ing posisi nyafaati. Kaya kulo mongko eling sapa Nuh khoti'atahu ing saleh Nuh. Allah dirupane khoti'ah asoba kang nglakoni sapa Nuh. Kaya tahi mongko isin mongko malu sapa Nabi Nuh rebo ing pangerane Nuh min sange ikilah khoti'ah. Walakin itu tetapine soano sira kabeh Ibrahim ing Nabi Ibrahim allazi rupane nabi. Kita khoda ingkang ngalabu ing nabi sapa Allah khalilan ing dadi khalil dadi kekasih. Fa itu namung padha nekani sapa khalqu Ibrahim. Fa aku mongko padha ngucap sapa mongko jawab sapa Ibrahim lastu gunaku. Lastu ora ana sapa ingsun gunaku ana ing posisi sonya faati. Wa kulan eling sapa Ibrahim khoti'atahu ing salah Ibrahim Allah dirupane khoti'ah. Asoba kang nglakoni utawa kang mekenani sapa Ibrahim. Fa taki mongko isen sapa Ibrahim robbahu ing pangeran Ibrahim minha saking khotiah.
Ini kalau terangkan ini masalah nopo syafaat. Maka ya tentang hadis Muslim ya termasuk kalau bilang balik ya hukum Islam itu berkisar tentang setunggal niku Quran nomor kali niku Bukhari kalian apa Muslim itu sing di ijma ulama gitu masuk cara Wahabi cara semua firqah Islam itu pakai Bukhari Muslim. Menyangkut syafaat itu Imam Muslim mengebabkan ya tenggene kitab Muslim di babna teng babu adna ahli jannati manzilatan apa fiha. Jadi masalah syafaat itu dikategorikan penghuni surga sing paling mbek paling dek. Jadi anggere ana wong kok butuh syafaat niku mesti jatah swarga paling apa? Ndek. Sing jelas syafaat itu ngeten iki sampean ngerti asal usul syafaat. Syafaat itu satu nisbat. Ya, selama ini kan yang terkenal syafaat itu nggih. Ya kaya rutinitas MC ya nih. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kan kita tenggo-tenggo syafaatipun teng akhir napa? Teng dina napa? Ante nyebut Kanjeng Nabi Muhammad itu sing ditenggo-tenggo napa? Syafaat. Lan kula setuju sebagian kiai pendapat ora setuju syafaat, ngel-ngelo Kanjeng Nabi. Kowe nak butuh syafaat artine seneng ngel-ngelon apa? Kanjeng Nabi. Akhire Kanjeng Nabi kepanasan ning ora-ora master gak mlebu-mlebu swarga mergo ngurusi gento. Di wong butuh syafaat artine butuh ngel-ngelon sinten? Kanjeng. Jadi kurang ajar, paham? Dan dari awal wong butuh syafaat nang kategori wong kurang ajar. Hingga mlebu swarga butuh napa? Atau berjuang apa ngel-ngelon sinten? Kanjeng. Orang-orang makar puana, Nabi ngodat nak tegram bungkus warga betul ngenteni loh, gedor-gedor. Ya kalau ceritani, sebetulnya masalah syafaat itu tidak banyak riwayatnya. Ini geleng-geleng. Kalau tanggung jawab dengar pengiran, masalah syafaat itu tidak banyak riwayat. Memang sahih tapi tidak banyak riwayat. Yang paling banyak riwayatnya tentu masalah surga, ingin masuk surga, amanah wa aminah sholihan. Itu yang diulang-ulang Quran. Ya sudah berkali-kali hadis juga gitu. Standarnya apa amanah wa amilan apa. Tapi kemudian karena manusia punya banyak kepentingan, maksudnya itu hidup poya-poya mati masuk apa surga. Hadis syafaat itu begitu populer. Mubalek MC kiai ku wae seneng ini kita ana syafaat. Kok karepe oleh nakal sithik-sithik tapi tetep mlebu swarga bisa syafaati Rasulullah. Ini termasuk pelencengan, ini termasuk pelecehan. Itu tidak benar gitu. Sesuatu yang tidak banyak riwayatnya. Kemudian menjadi agul-agulan karena interest pribadi, karena kepentingan apa? Pribadi. Jadi Imam Muslim sendiri itu syafaat tidak punya bab. Tidak punya bab. Dia bagian subbab. Cara buku masuk apa? Sub. Bagian dari apa? Bab. Tapi tidak punya bab sendiri. Cara kitab fikih mboten masuk faslun. Tapi far'un apa? Orang bufaslon apa? Kenapa begitu ya? Karena yaitu tadi ya. Untuk masuk surga itu ada kategorisasi, ada kelas-kelasan. Misalnya yang masuk surga beri hisab. Misalnya sabuna alfan beri hisab. Terus ada yang karena punya amal tertentu, misalnya jihad, bahkan tanpa hisab. Karena amal tertentu bebas audit. Itu kayak Nabi ngendikan ada yang dulu suyat turun al jannata biwairin apa hisab. Ini yang standarnya. Kemudian makanya niki tenggene kitab Muslim. Babnya itu masuk kategori babu adna ahli jannati manzilatan fiha. Jadi syafaat itu dimasukkan ikut bab calon penghuni surga yang paling rendah. Adna itu rendah. Apal tabdile adna paling ndak dadi ndak ijek napa adna ini. Jadi nak kowe dadi kiai kok bangga syafaat itu dari awal kowe kelas adna. Paham ya? Kelas napa? Ndak ijek napa adna apal tabdil banget napa? Ndak. Paham ya? Jadi riwayat tentang syafaat itu tidak banyak. Apalagi Nabi sering ngendikan ya Fatimah la ugni angki minallahi syai'an. Aku lah ora iso nulung kowe. Itu diulang-ulang Nabi sering ngendikan la ugni angki minallahi syai'an. Bahkan di Quran itu semua kata syafaat itu diistisnai bi masyiatillah. Wa kam mim malakin fis samawati la tughni syafa'atu syai'an illa min ba'di ayyadana Allahu liman yasha'u
Wayah. Pirang-pirang malaikat ning langit ora berkutik, ora iso ngajakno proposal syafaat. Kecuali diberi izin apa? Ning ayat kursi ngoten wala yasfauna illa bi. Semua kata syafaat di Quran itu diistisnai langsung pakai illa bi. Wa kam mim malakin fis samawati la tughni wa syafa'atuhum shay'an illa min ba'di ayya'zana Allahu liman yasha'u. Tapi kemudian karena manusia itu ingin nakal tapi di swarga, terus hadis syafaat itu begitu populer. Populer, supaya jadi rutinitas MC di Indonesia, era janjian mesti sholawat salam buat kunjuk kaji Nabi Muhammad ingkang kita tenggo-tenggo napa? Dene rawani muni ngene. Kaji Nabi Muhammad ingkang kita nut jihadipun. Rawani. Akhire. Kaji Nabi Muhammad ingkang kita nut jihad bi amwalihi wa anfusihi. Nabi sing liwat sing demi pangeran berjuang ngentekno donya ngentekno roh rawani itu. Ora sifati dek ana nabi sing istiqomah jamaah subuhan. Misale nek dekne medhit kategori pikir nyifati nabi sing istiqomah jamaah napa? Subuh. Ora wani jamaah subuh ora kuat. Akhirnya nyifati nabi sing khazun nabi sing nyafati dekne. Ora kira-kira. Nyifati nabi kok sing untungno napa? Ini jadi cara kowe sowan Mbah Hasan Mangli ta sowan Mbah Hamid Pasuruan sing ngekeki dhuwit kula. Dadi lho piye wong nyifati wali kok sing terkait awake dhewe. Mbah Hamid ingkang nyukani arta kula. Jadi ora sifat tentang Mbah Hamid tapi tentang Habib Nafsi. Padahal sifat apa? Sifatnya Rasulullah yang sering diulang-ulang di Quran tentu keberadaannya ada yujahidu fisabilillah. Paham ya? Yudah itu apa? Fisabilillah. Yatlu alaihim ayatika yu'allimuhumul kitab wal hikmata wa yuzak. Sifat Nabi Muhammad yang diulang-ulang di Quran kan itu. Rabbana wa ba'athihim rasulam minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakihim wa yu'allimuhumul kitab wal hikmah. Sifat Nabi yang diulang-ulang di Quran itu. Bisabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi malikil qudusil azizil hakim walladzi ba'atha fil ummiyina rasulam minhum yatlu alaihim ayatihi wa zakihim. Yang diulang-ulang pasti seorang rasul yang mengajarkan Quran, yang membacakan ayat-ayat Allah. Mana kula sentak GR ning ngarepe pangeran. Kula nu jarang maca selawat, tapi nak mulang terus, kula temu-temu. Karena ciri utama rasul niku yastu alaihim ayatika, ada alaihim lho nggih, eling-eling wonten apa? Ini itu domirnya jamaah. Ciri utama rasul itu selalu membacakan ayat-ayatnya Allah pada mereka alaihim. Kalau ulama itu warasatul anbiya berarti ciri utamanya selalu membacakan ayat-ayatnya Allah kepada mereka kayak ngajar. Itu sifatun kasifatun ya, cara ilmu balaghah disebut apa? Sifatun kasifatun atau sifatun lazimatun. Sifat yang selalu ada pada rasul adalah yatlu alaihim ayatihi, membaca ayat-ayatnya Allah. Yang diulang-ulang di Quran teng juz sekawan teng surat Jumat dibalik malih teng surat Baqarah diulang-ulang. Memang ada posisi Nabi, status Nabi sebagai musyafi', tapi itu tidak banyak hadis. Awana awalu syafi'in, ana awalu musyafi'in itu tidak banyak. Jadi geleng-geleng. Sehingga kalau sama-sama ngelem Rasulullah kudune dengan sifatun singka sifatun. Nah, tenggene Quran misalnya sampean dadi ahli fikih. Jadi ahli fikih halal haram. Nak sampai niati tawasul teng Nabi itu lebih efektif. Karena termasuk sifatnya Nabi al-ummi alladhi yajidunahu maktuban indahum fit Taurati wal Injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahumut thayyibat wa yuharrimu 'alaihimul khaba'ith wa yadh'u anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alaihim. Termasuk sifatnya Nabi adalah tegas. Yang haram-haram yaitu khaba'ith, yang halal apa? Halal. Terus Nabi punya sifat wa yadau anhum israhum, punya tradisi menghilangkan beban umat. Misalnya kalau kamu jadi politikus, jadi orang kaya, jadi apa saja punya tradisi wa yadau apa? Israhum. Punya tradisi meringankan beban apa? Umat. Wal aghlal allati kanat alaih. Belenggu-belenggu yang ada pada umat dihilangkan. Jadi ini manjen kalau niat nerangno masalah syafaat, lah tak niati, ben sampean niku ben ora terlalu bayangno syafaat teman-teman. Niku khazun nafsi.
Sampeyan seneng tenan ning Nabi, mestine neresno agamane Nabi jihad. Nah, kalau wingi jam 11 itu saya teng sarang, terus kalau wingi pas setua akhir bulan, kalau yang menten mesti mulang teng Bojonegoro sampai jam 11. Isuk mulang ngaji malih terus mriki yo mulang meneh. Mergo kula sederhana. Wae sifate Nabi ning Quran sing sifatun lazimatun iku Rasulullah yastu alaihim rabbana wab'ath fihim rasulam minhum yastu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah. Ini surat Jum'ah ngoten waladzi ba'atsana bil ummiyina rasulam minhum yastu alaihim ayatihi wa yazaki. Itu yang diulang-ulang. Kemudian memang ada syafaat. Tapi sebetulnya asal-usul syafaat itu di tabweb, di far'un, ya napa? Zaman saya bayangno, ora-ora masar panas ngono. Kanjeng Nabi kentar-kentar ing tengah ngenteni kowe-kowe rembu swarga. Kowe kira-kira sakit. Kira-kira mentolo, nek mentolo ya jahat. Sambu swarga mergo ngamal, misale kowe lomo utawa seneng amal. Negara hadis ila mata mladap ing kota amalu ila min salasin sedekatin jariyatun ora ana ning hadis ila min salasin syafaatin ora ana. Oh ora modal. Swarga dimomo. Ila mata mladap ing kota amalu pertama no ila bi idana salasin pertama no. Sedekatin gelem ngamal lomo. Aw ilmu yang tafau bi malah ngarang ora kiai ora ulama. Awalatin solikin yatullah bapak bedik mesti anake napa? Bedik. Paling mungkin surah konditor itu paling gampang ora butuh saleh, ya ora butuh di anak saleh. Ya malah mau telur. Jadi sebetulnya masalah syafaat itu jarang disinggung sekali. Lah populer syafaat mergo tiap MC pidato nerangno syafaat. Jadi jangan kira populernya syafaat itu terus menjadi hadis ini populer dan sebetulnya hadisnya itu tidak populer. Dipopulerkan, paham ya? Oh ya ayat poligami ning Quran nak mesti tok tepangkikum atau balakum minan nisa masna wasulatan apa? Tapi populer. Sing ayat sing bulan balik iki kadang enggak populer. Iku nunjuk ora wong bekadun. Ayat sitok kok populer ngono. Ayat jihad pirang-pirang rapati populer. Dal wajah itu fi amalikum anfusikum serak nek diitung. Tapi ora populer. Paham? Mereka ngomong wedi. Paham ya? Napa? Yo ketok ana manusa hadun nafsi. Tak kiai ini wae hadun. Tak kiai ini ora. Akhirnya syafaat populer. Kemudian kita wajib meyakini nak Nabi ini saged nyafaat. Ya saged napa? Nek kula pribadi pancen mboten arep-arep syafaate Nabi, mboten krana sombong, sakake, paham ya? Napa? Mesti napa? Ah sampean mentolo nggih monggo, pancen kurang ajar. Kula Loh, saya itu dia tidak sendiri loh dalam pendapat ini. Umpama kula kepen disyafaati Nabi itu karena kompensasi politik, karena kontrak politik. Kanjeng Nabi piye wae tedire jenengan pun kabundut. Si Abdul Qadir Bae Sultanul Auliya lah tedire wis. Iya wae nak tahun 2009 sing ditetir mulang Quran pokoke kula. Wong kula sing ijak urip. Paham ya? Jadi kayak kula nggih berhak mlebu swarga wong kula piye wae melok-melok ngrumat agama. Itu ndak apa-apa. Daripada ke arep-arep syafaat nganggo cek kosong, sedekatin jariyatin ra gelem mulang ra gelem. Mau amen. Nifati Nabi ingkang kita tenggo-tenggo napa? Syafaat. Paham? Iku nganggo BG palsu cara menak. Dosa yo. Nganggo duit fiktif nganggo duit napa? Ya ora-ora sampean nang Kanjeng Nabi arep kula. Kula nu maca hadis Nabi ribuan. Saya punya sanad juga ribuan. Saya tahu betul tentang syafaat. Bahkan lafaz syafaat sendiri di Quran itu tidak ada kecuali diistisnai illa liman irtadha wala yasfauna illa bi'id. Kemudian ada lafaz yang dimaknai syafaat. Gini ku maqam mahmud. Itu rata-rata dimaknai syafaat. Tapi itu sendiri tidak dengan redaksi kata syafaat. Ya. Tidak dengan redaksi kata syafaat. Yang tinggi ayat apa asa ayyafata karobuka maqamam mahmud. Itu saja tidak ada kata syafaat. Mau dimaknani napa? Pun sampean gak salah paham. Saat kan Nabi. Dia tak niati kalau ngaji ini. Mau recep-recep. Recep tak niati, pokoknya ben Kanjeng Nabi rodo nang bus warga nang wis to.
Ben umat sing salah dhewe ben keleleh. Mboten anjing salah dhewe. Mlebu swarga niku gampang. Mau butuh iman kalian amal soleh, mboten butuh duit 1 miliar ora duit. Cara mlebu swarga syaratnya di 100 miliar, ya angel. Mau mlebu swarga ku gampang. Mau butuh amanah wa amilan apa? Soleh. Ku gak modal kabeh. Wong ra zina iku gratis, zina malah bayar barang. Nggih, betul. Wong ra zina iku gratis, paham nggih? Zina dadak bayar. Berarti luwih murah swarga timbang neraka. Neraka bayar, lho zina napa? Ora zina ora usah. Murah di swarga mek neraka. Selingkuh bayar, ngawur. Ya resiko. Swarga ora butuh selingkuh berarti gak butuh lan manusa bento. Oh, sing bayar dibiayai neraka. Sing gratis ra gelem padahal swarga. Ngene kok anak ngenyak manusa wa kana linsan doluman jauh lah. Duatan manusa bento banget jauh lu sing kok mubalah kok bento banget. Ora bento biasa di bento apa? Bento. Ora tambah kenangan swarga tetep murah timbang napa? Kok zina aku bayar, selingkuh bayar, bayar duit, bayar resiko. Sementara kemal-kemul gak bayar swarga. Orang zina berarti kemal-kemul ning kamar tengok-tengok toh. Zina udah kelayaban barang. Wis bayar lho. Gampang. Tenan wong aku gampang. Sing mari bulat asen nerangno. Ora wati ngalim nerangno ilmu, ora paham ngene ora paham. Ya bulat ora paham ora bulat. Ando manyangkut syafaat ngoten iki. Sampeyan aja lebono ati. Enggak lebono ati. Syafaat wis tok. Kemudian oleh ulama, tapi ini juga enggak ada riwayatnya, hanya klaim. Ini benar. Karena ulama itu warasatul anbiya, kemudian sebagian ulama meyakini bahwa ulama itu juga bisa nyafaati. Wah, akhirnya mursid-mursid itu joyo, udah sawangane iso nyafaati bengi. Tapi ki jek maca hadis iki kan lemes. Nak nabi no ora iso pemenang Pak Yai. Lagi hadis sahih, betul. Nabi Nabi populer, Nabi papan atas, Nabi ulul azmi atau Nabi apa? Papan atas, seorang kelasmen itu. Papan apa? Betul. Nabi Musa papan atas, ulul azmi iki mboten. Tak top-top ulama derajate mbek Nabi ku kuwatek berkilo-kilo, bermil-mil. Lan jogeman ngaji wong alim tak jogeman rusak ilmu wis ben ngono. Ben percaya sapa aja keben, percaya mursid nyafaate ya napa? Ben. Dari awalnya gak butuh dalil. Butuh cerita nak mursid iso nyafaati. Nah dalil-dalilan ya iki dalile. Entah nyerah Nabi Musa napa? Nak dalil. Ada terus lemes kuatir ganti sapa. Modal. Sing ora nek hadis wis warga ya ila matabnu adam ing kotoa amal illa min salas. Ini pertama iku modal sedekatin jari. Sedekah kudu jariah. Jariah artine ngene lho, nek kowe amal 10.000 rawan tek. Nah 1 juta koyo luwe awet. Paham nggih? Padahal syaratnya sudah kok kudu sedekatin jariah. Sing rawan mili terus potensi mili terus mesti sing akeh. Titik tak dalam to. Jadi kaji Nabi yo pinter. Nabi ora pinter. Jadi kowe nak wakaf tanah go masjid awet. Paham nggih? Berhubung ke masjid jadi arek tok sempal. Paham? Lho nggih to. Ke wakaf madrasah tanah awet. Paham nggih? Aku sen-sen tok sempal apa meneh boto. Mau 1000 engko bangunan dirombak mergo untuk proposal ganti. Tapi nak akeh sedakoten napa? Dari aden tanah. Wakaf tanah 1000 meter persegi. Mbok kiye gonta-ganti wis tetep tanam damai. Mbok bangunane gonta damai.
Penting Nabi ora goblok, dadi swarga iku larang mewah. Jadi orang muni sudah kotin tok ditambahin apa? Jari hati. Jari hati ini makna terjemahane sing mili, sing mengalir, sing terus. Iso mbok tes to terus ora terus iku kan kekuatane to. Paham nggih? Nak ngono ora abot kok iki. Dadi bang kowe ora modal terus arep-arep syafaate napa? Gusti Kanjeng. Nah niki ben sampean ra salah kaprah. Jadi syafaat itu ada pada Nabi. Yang menjadi polemik ulama, apa ulama wali itu bisa nyafaati? Sing jelas secara sharihul hadis Nabi Nuh nyerah, Nabi Musa gini apa? Nabi Muhammad piyambak dalam banyak hadis sahih, dan ini saya ada buat-buat ya. Nabi Muhammad piyambak dalam banyak hadis sahih. Sebetulnya syafaat itu bersyarat satu perilaku sosial. Jadi wonten tiyang matur ya Rasulullah, kula jenengan syafaati. Jawab Nabi, fa'ainni bikasrotis sujud. Ya, ngene hadis napa? Fa'ainni bikasrotis sujud. Fa'ainni mongko nulungono sironi ingsun. Bikasrotis sujud lawan aki-aki napa? Sujud. Kowe nak kepengin berak syafaat tu sujudem sing akeh, ibadah sing akeh. Jadi sebetulnya masalah syafaat itu masalah kriteria. Jika kita pada kriteria tertentu, misalnya kita ahli ibadah, ahli sujud, ahli sedekah, dengan sendirinya kita ini masuk pada lingkaran yang berhak disyafaat. Bukan dengan bayangan kue gento nakal cara penunjuk nopo dispen. Jadi dalam hadis sahih itu Nabi jawab nopo fa'in ini dikasrotis. Apa meneh awal ayatnya tentang syafaat. Pun sama enggak salah kaprah, benar kalah mbek MC, paham nggih? Ora kalah mbek napa? MC, pengatur acara nih. Senengane nak muni Nabi Muhammad mesti sing kang tenggo-tenggo napa? Dari awal tentang syafaat niku rungokno tenan. Dari awal tentang syafaat niku sebagai kontraknya. Niku Nabi kudu sering tahajud. Sering napa? Seringnya tahajud Nabi ini kemudian beliau diberi hak atau diberi maqam mahmud. Nah ngono syafaat itu sendiri didapatkan Nabi lewat modal yaiku tahajud. Dan akan kita dapatkan juga lewat modal rupane tahajud. Iku fa'in ini bikasrotis. Wong awal tentang syafaat itu ayatnya sebuti wa minal laili fatahajjat bihi nafilatal lak. Kowe nak bengi mat kudu tahajud. Nafilatal lak sebagai kewajiban tambahan. Di rata-rata ulama paham ya misbah niku ulama maknane nafilatan wajibatan mafruudatan nafilatan. Di Quran ana lafaz nafilah tapi maknane mafruudah. Zaman delok teng tafsir teng ayat itu nafilatan lak nafilatan faridatan mazidatan laka. Mat kowe nak bengi wajib tahajud. Jadi nafilah mriku artine wajib. Satu kewajiban di luar kewajiban yang sudah ada. Rupane di luar kewajiban salat 5. Nak kowe wis tahajud istiqomah lagi duwe hak asa ayyab asa kalau buka makomam mahmud. Lagi kowe berhak di makomam mahmud. Jadi Nabi sendiri mendapatkan itu ora gratisan. Lewat kewajiban apa? Aman delok teng tafsir. Nafilatal lak faridatan mazidatan lak. Jadi boten sunat dengan arti tatawuk boten tapi napa? Faridatan mazidatan apa? Lah. Ane rata-rata ulama di luar sholat 5 waktu rata-rata nambah ini witir sama tahajud. Sampai Ahmad bin Hanbal piyambak wajibna sholat nawawi witir. Paham ya? Karena itu tadi. Nah, kalau kita ingin mendapat syafaat, ada seorang sahabat yang mohon Nabi, nyatanya Nabi menjawab, fa'inni bikasrotis sujud. Fa'inni mongko nulunga sira ni ing ingsun. Bikas roti sujud kelawan ngekeh-ngekehno napa? Jadi orang yang kena pidato ingkang kita tenggo-tenggo napa? Syafaat. Paham nggih? Berarti kon ngekeh-ngekehno napa? Sujud. Nah, dengan sujud ini penting. Ya. Karena sujud ini satu kategorisasi. Jadi gamane manusia itu diklasifikasi, dikategorisasi. Ini kelompok solihin, ini kelompok zalimin. Dari kelompok solihin sendiri ada kelompok sajidin, ada kelompok rapati sajidin. Nah, dengan gue sering sujud, itu dengan sendiri ini podo ke kelompok Nabi. Ya ini ku Nabi sering dikhitopi wakum minas sajidin. Ben roh sampeyan asal usul ya. Teng Quran Nabi sering kena khitab wakum minas sajidin.
lan ana sira Muhammad iku minas sajidin termasuk golongane wong sing tukang sujud. Lane kata ulama sing kados Ibnu Umar, ulama-ulama sing ngomong kados Ibnu Umar iku mboten ate ndonga juar. Karena dia itu punya keyakinan kriteria versi Tuhan itu kalau kita lakukan dengan sendirinya kita masuk. Misalnya ngeten ya. Kados kula sebagai ulama nggih jarang ndonga. Dia ndonga tak kadarnya. Karena apa? Kalau kamu sudah masuk kategori sajidin, maka kamu sak golongan mbek Nabi. Tentu Nabi dengan posisi sebagai imam, sebagai pemimpin besar di kelompok ini. Tapi kamu dengan sering sujud masuk kelompok itu. Kalau sudah masuk kelompok itu, maka ya tak kelompok dengan Nabi. Ketika yaumanatu kullu unasim diimami. Paham ini pensaman. Ini ilmu orisinal, ini tidak buatan saya, tapi ini orisinal. Paham ya? Begini saya asli, maksudnya ini ilmu asli, buatan terkontaminasi kepentingan mursyid, kepentingan ulama, kepentingan MC, tapi ini orisinal ya. Artinya ada dalil Quran hadis. Jadi cara kerja malaikat nanti itu begitu. Kita masuk satu kategori, satu kelompok, satu golongan. Nah, masuk golongan itu kita akan dipanggil atas nama golongan itu. Nah, di golongan itu ternyata imamnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Berarti kita masuk di situ. Ya mana tuh kula unasim imam. Nah, sementara kita kategori minat sajidin, ya masuk di situ. Ketika Nabi dipanggil ya Imam Sajidin, dan kita kategorinya apa? Sajidin. Maka kita akan masuk di situ. Ya mana tukula unasim. Ya sama. Nabi itu atas nama kelompok adalah kelompok sebagai imam. Imam sing yastu alaihim ayat 3. Wa yu'allimul kitab apa? Berarti kalau siapa saja yang sering bacakan ayat-ayat Quran, ayat-ayat Allah, ya masuk kategori itu. Jadi nanti dia juga dipanggil lewat itu. Ya mana tuh kula unasim apa? Ini hadis sahih. Makanya kalau Ibnu Umar itu jarang berdoa, dia bilang, "Sing penting kowe iku saleh. Nek kowe saleh, wong sak donya ndongakno kowe." Mergo tiap wong salat muni assalamu alayna wa ala ibadillahis shalih. Ora sama maksa kiai kon ndongakno kowe. Mbok order gula 5 kilo mek salam template 100.000. Dungakno yai. Musole ora iso. Paham ya? Ini penting kula aturaken. Jadi semuanya itu dimulai dari masuk kelompok itu. Ini ilmu orisinal, dimulai dari masuk kelompok itu. Kalau sudah masuk kelompok itu, kita akan dipanggil atas nama kelompok itu. Mergo wis dadi sunnahe pangeran mlebokno swarga iku gak lewat individu. Tapi napa wasiqal ladina taqaw rabbahum ilal jannati napa zumara nggih wasiqal ladina kafaru ila jahannam nggih napa zumara. Jadi sama-sama lewat zumrah, lewat satu napa kelompok. Jadi makanya ini pentingnya sebuah kelompok. Kemudian karena Quran dan hadis demikian, ulama punya tradisi bikin kelompok. Sehingga di fikih ada kelompok Syafi'iyah, Malikiyah, Hanabilah, di Thariqah ada kelompok Naqsabandiyah, Qadariyah, Satoriyah sampai Tijaniyah sesuai kontroversi yang ada di mereka itu dunia Sanusi ampuh terus pokoknya walhasil ya. Terus di kita juga ada kelompok. Paham ya? Anak NU malah kemana Islam liberal, Islam macam-macam. Islam kultural, Islam salaf, Islam rasa alam. Salafi beka. Kelompok salafi paling kecil gara-gara anak Al-Fahad ditulisin apa? As-Salafi. Tapi bang salafi musuhnya pondok salafi. Agar pondok tulisi al-hadis salafi. Tapi gege pondok musuhan kelompok napa? Salafi. Lah ya salafi sing ditebak. Nah ya sosok ya muni salafi. Paham ben sampean roh silsilah. Silsilah menyangkut napa? Syafaat. Jadi syafaat sendiri Nabi Muhammad itu mendapatkan itu lewat keharusan tahajud. Ya wa minal laili fatahajjat bihi nafilatal lak. Faridatan mazidatan lak. Satu keperduan yang harus kamu lakukan. Iku lagi asa ayat asa rabbuka apa? Maqamam.